Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpŭng anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah seng preng mơguah lơ 12 blan 7 thŭn 2022. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai mơguah anai kâo pơr brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Phung Yuan klin Cộng sản Việt Nam dŏ ngă sat ƀrưh mưč kơ phung djuai ania kơ ƀing ta gah plơi Kom, xã Ia Jia, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn kâo hmâo mă kơplah mông tăm brơi lơ 11 blan 7 thŭn 2022, rơkâo ƀing ta krăp hmư̆. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah anŭn kiaŏ tui hăng phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ hơdip lăm čar tơpơngư gah tring plơi Kom, xã Ia Jia, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai, hmâo hrơi kâo tăm brơi. Laih hmâo ƀing polis xã Ia Jia hmâo tơjuh čô, nao mă ƀing gah plơi Kom, hmâo pă čô, laih anŭn yua kơ ƀu brơi đaŏ kơ Ơi Adai gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Hăng tŏ tui, laih anŭn ba pă čô anai ban kơ pơ xã, laih anŭn taih kơ, phak kơ, laih anŭn ƀu brơi kơ huă asơi ƀơ̆ng añăm, laih anŭn ƀu brơi kơ nao pơ anai nao pơ adih, laih kiăng ngă kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn kơ ñu. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, kiăng ƀing pô phung djuai ania kơ ƀing ta gah plơi Kom anŭn kĭ lui tơlơi đaŏ, kơ ƀu kĭ ôh mă tơngan kơ tŭt ƀai hră, laih anŭn kơ ƀu lui ôh tơlơi đaŏ, laih anŭn taih čăm kơ kiăng kơ lui tơlơi đaŏ. Hăng tui anŭn mơ̆n, ƀiădah ñu kơ yua phone, laih anŭn thu mă phone. Hăng kiaŏ tui ƀing tơlơi ră ruai gah tring xã Ia Jia hmâo pơdah brơi kơ kâo. Tui anai, mông anai gah pơlih xã Ia Jia, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai, yua kiểm tra, ƀiădah anŭn yua lăng sŭ čŭ kơnăl djăp plơi pla gah xã Ia Jia, laih anŭn ƀu brơi mŭt đaŏ anai, mŭt đaŏ adih, ƀiădah ƀu brơi hăng nao pơ anai nao pơ adih pap tơyŏng met wa ayŏng adơi. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, hăng tơdah ƀing ñu ƀuh, laih anŭn pô hlơi dŏ jơnum, pô hlơi dŏ čuă ngui tơyŏng met wa ayŏng adơi. Ñu či mă laih ba krư̆ pơ xã 2 thŭn, ƀiădah anŭn 3 thŭn, ƀiădah anŭn 4 thŭn pơ huyện pơ tỉnh, hăng phak prăk, laih anŭn ƀăng 5 triệu truh pơ 10 triệu. Păt glaĭ gah tring plơi Kom, xã Ia Jia, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Tui kâo hmâo hmư̆ laih ră anai ƀing pô hmâo laih anŭn pơlih hmâo mă pă čô anŭn ră anai dŏ ƀing pơlih dŏ lăng sŭ čŭ kơnăl hăng pơ anăp adih ñu lĕ ƀing pơlih lĕ kiăng dŏ iâu glaĭ, laih anŭn kiăng in điều tra glaĭ kơ abih bang bruă ƀing ñu hmâo ngă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, tui kâo ƀuh ră anai ƀing phung Yuan klin lu mơnuih dŏ hmư̆ laih tơlơi pơhiăp kơ ƀing ñu, samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, ta rơngot biă mă laih anŭn tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀu hmâo tơlơi pơdai, ƀu hmâo tơlơi pih, laih anŭn ƀu hmâo tơlơi mơak oai. Hăng tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn kơƀah kơ abih bang bruă, laih anŭn mông anai ta dŏ mơhao hăng tơlơi hiam klă, tơlơi mơak oai. Samơ̆ abih bang bruă ơ met wa, hiư̆m pă lĕ ƀing phung Yuan klin Yuan rŏh ngă kơ ƀing ta lĕ. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng xã Ia Jia met wa ayŏng adơi. Kơ mơ̆ng xã gah tring Ia Grai, Plơi Ku, wơ̆t hăng ta hiăp hrŏm hơbĭt, ƀiădah ta hiăp phara, wơ̆t tring Cheo Reo, wơ̆t tring Phú Thiện, wơ̆t hăng gah Dak Lak, gah Kon Tum. Laih anŭn lu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi tap tap ră anai. Yua kơ ƀing Yuan klin ñu taih čăm, yua ƀing Yuan klin ñu ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djăp đĭ anŏ. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta hmâo ƀuh tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Dŏ lu tơlơi kơnăm mơmŏt, dŏ lu tơlơi blŏng bơngăt, dŏ lu tơlơi rơngot hning. Yua kơ kiăng hơduah hăng tơlơi hơdip ta ană mơnuih kiăng hmâo rơngai tơlơi đaŏ. Hăng hmâo tơlơi hơdip ta ană mơnuih, ƀiădah pơpă anih anŏ ta nao, tui hluai kơ ta pô. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, abih bang tơlơi ră anai. Ƀiădah ta jing ƀing Yuan klin lăng kơ ƀing ta hrup hăng hlô mơnơ̆ng, laih hrup hăng arŏng ruač, hăng hrup hăng hlô mơnơ̆ng kơ ƀing ñu đôč. Ƀing ñu hơr taih kơ ƀing ta ñu taih, ƀing ñu hơr krư̆ kơ ƀing ta ñu krư̆, ƀing ñu hơr ƀing ñu ƀu brơi ƀing ta nao pă, brơi ƀing ta nao mă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi hăng tơlơi pơhiăp kơ ƀing ñu nao pơ čar tač rơngiao, nao pơ Mi, nao pơ Prăng, nao abih pơ Europe, ñu lĕ hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta hmâo rơngai yơh. Ñu lĕ hmâo tơlơi hơdip kơ ƀing ta hmâo tơntơ̆ tơpơngăr yơh. Ñu lĕ ñu ƀu hmâo ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta yua kơ tơlơi đaŏ dơ̆ng tah. Hrup anŭn met wa ih ƀuh hăng tơlơi hơdip mông anai kâo pơr brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Laih anŭn thâo hmư̆, kiăng thâo đĭ ai wơ̆t hăng thâo kơnăl hăng tơlơi soh ƀing Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Hăng lu mơnuih ñu dŏ čăm ƀuah kơ tơdruă kơ ƀing ta, laih anŭn kiăng ngă tơdruă samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Yua kơ hăng tơlơi đaŏ, ƀiă abih bang bruă đơ đam anih anŏ lŏn čar. Ñu hmâo rơngai laih samơ̆ pơ čar ta pơ Việt Nam, ơ met wa ayŏng adơi. Ta rơngot biă mă hăng tơlơi anŭn ta hmâo ƀuh, laih anŭn dêh čar kơ ƀing ta, lăm čar kai tơngan Yuan, laih anŭn Yuan mă abih, prai abih, Laih anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta, wơ̆t ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Tŏ tui hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta ƀu mơak ôh met wa ayŏng adơi. Pĭt mlam tŏ pơi pĭt hrơi tŏ ƀuh. Hăng tơlơi anŭn ta kiăng hơduah mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă kơ ƀing ta, brơi ƀing ta thâo krăn. Laih anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta, hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ƀing ta, hiư̆m pă tơlơi hơdip pô tuai pơkŏn pơkŏn. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah anŭn ta nao hăng hơdră pơkŏn dơ̆ng. Kơplah klâo hrơi rơgao, kâo hmâo mă gah tơring Ia Hla. Mơ̆ng plơi Tai Pêr, plơi Tai Hla, ñu hmâo ră pơthâo, laih anŭn kiăng pơr đĭ hrŏm tưh pran jua kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Mông anai ƀing Yuan klin dŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Gah plơi Tai Hla, Tai Pêr, kơtang biă mă ơ met wa ayŏng adơi. Hăng hrup anŭn mơ̆n ñu kiăng kơ ƀing ta iâu laĭ brơi, kiăng ƀing ñu kơjăp tui hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ñu. Huĭ ƀing Yuan plư, huĭ ƀing kơnuk kơna kiăng lui tơlơi đaŏ, huĭ ƀing kơnuk kơna taih čŏm mơai rĭm hrơi rĭm mlam. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn kiăng mă bruă sa ai sa pran, sa jua. Laih anŭn rơbat nao pơ anăp, anăm păt glaĭ pơ klon tah. Yua kơ ƀing kơnuk kơna laĭ pơ ñu, tơdah hlơi pô păt glaĭ pơ klon. Laih anŭn ƀing đuaĭ čar Kur, đuaĭ čar Thái, wơ̆t hăng pơ čar Mi, pô kơdŏng bruă. Laih hrup anŭn ñu či mă krư̆, laih anŭn amăng 5 thŭn truh pơ 15 thŭn. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta khăp hăng ƀu eng, ƀiădah rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, laih anŭn mông anai dŏ čŏk hia, kĕ tơgơi, laih anŭn dŏ đih bôl, yua kơ Yuan klin ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏ, kiăng lui tơlơi đaŏ, laih anŭn mă anih hmua lŏn đang, laih anŭn kiăng lui bơnai, laih anŭn lui ơi yă, laih lui met wa kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, kâo hmâo ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, hăng tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm čar Dap Ngư. Mrô sa gah plơi Kom, mrô dua gah xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh kơ abih bang tơlơi hơdip ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Wơ̆t hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, gah tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm kơna ta ka hmâo met wa ayŏng adơi. Hăng lu mơnuih ñu ka pơthâo hluh ñu laĭ abih bang bruă mông anai ƀiădah anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta mơak ôh. Laih anŭn ta dŏ lăm kai tơngan phung Yuan klin. Laih anŭn hăng tơlơi hiam klă ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Ta dŏ lăm kai tơngan phung Yuan klin, wơ̆t hăng gah anih anŏ lăm čar Dap Ngư kơ ƀing ta. Čar ta, plơi ta, samơ̆ pơtao ta, mông anai ƀing ñu hmâo ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Hrup anŭn tơlơi tui kơ ƀing ta ơ met wa ayŏng adơi, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, laih anŭn ñu mă abih laih. Laih anŭn hăng čuah ga ia pơtao kơ ƀing ta ñu hmâo mă abih laih. Hiư̆m pă met wa ayŏng adơi ta kiăng đĭ ai tui amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n ta kiăng thâo hluh, laih anŭn hiư̆m pă Yuan ngă kơ ƀing ta. Laih hiư̆m pă ƀing phung Yuan klin ñu pơčŭt kơ tơdruă Jrai kơ ƀing ta, taih tơdruă Jrai kơ ƀing ta. Mông anai ih ƀuh met wa ayŏng adơi. Ƀu ñu tah nao, ƀiădah ñu yua mă phung ƀing tơdruă Jrai kơ ƀing ta, Rơđê kơ ƀing ta, Bahnar kơ ƀing ta, Sêđang kơ ƀing ta, Stiêng kơ ƀing ta, Kơčeh, laih Čru, kiăng pơdjai tơdruă kơ ƀing ta. Ñu ƀu hmâo yua tah tơdruă kơ ñu dơ̆ng, ñu ngă kơ ta. Ñu ngă kơ ta, ñu huĭ, laih anŭn arăng thâo, laih hrup anŭn mơ̆n ñu mă kơ ƀing pô hlơi ngă chủ tịch xã, laih ngă phó trưởng công an, laih ngă công an xã, huyện, laih anŭn gah ñu mơi kơ ƀing ta. Ih ƀuh ơ met wa ayŏng adơi, lăm hră mơi kơ ƀing ta, ƀiădah anăn Jrai soh, ƀiădah anăn Rơđê soh, anăn Bahnar soh mơi tơdruă ƀing ta. Samơ̆ ƀing Yuan ñu huĭ yơh đôč met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, ta thâo krăn mơneč tơpai ñu ngă kơ ƀing ta kiăng pơdjai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ñu kiăng pơluč lui hĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ta ƀu hmâo pô hlơi thâo ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, brơi ƀing ih hơdơr, brơi ƀing ih thâo hluh, brơi ƀing ih kiăng khăp tơdruă, laih mă bruă sa ai sa pran sa jua, laih kiăng đĭ ai tui ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng thâo hluh, thâo khăp, thâo pap, laih lăng glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi tơnap tap, dŏ lăm tơlơi blŏng pơngăt, dŏ lăm tơlơi rơngot hning, dŏ lăm tơlơi čŏk hia, kĕ tơgơi mông anai. Hăng hrup anŭn dơ̆ng, brơi ƀing ta thâo hluh kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta djăp anih anŏ, laih anŭn lu tơlơi rơngot hning blŏng pơngăt. Samơ̆ hăng anăn Ơi Adai brơi ƀing ta gir run, bruă pơ anăp adih ta či nao, ơ met wa ayŏng adơi. Rơbat bĕ, rơbat bĕ, anăm lăng glaĭ tum tơlơi hăng tơ anai adih, ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing Yuan klin ñu ƀu lui rai kơ ƀing ta. Tơdah ñu ƀuh ƀing ta ƀơi anăp ƀing ñu, ñu pơdjai kơ ƀing ta biă mă, ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai, hlơi dŏ čar Mi, hlơi dŏ čar Prang, hlơi dŏ čar Finland, Canada, khŏm lăng glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Dŏ čang hmang, dŏ rơkâo duah, laih anŭn dŏ čŏk hia, kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, laih anŭn kiăng tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm kơnar. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mơak hrơi anai seng preng mơguah, laih truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, laih anŭn bơni lu.